Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Ntxhoo Xeem Vaj yuav rov qab los hais ib zaj paj huam rau peb tau mloog. Zaj paj huam ntawm no yog muab tuaj ntawm tus niam laus Maiv Yaj uas tau ncaim peb mus ua lub neej nyob rau txoj kev deb lawm. Zaj paj huam ntawm no muaj lub npe tias yuav txiv lawm los tseem nco. Yuav txiv lawm los kuv tseem nco koj, nyob tsis ploj ho kuv nruab plawv, koj tseem sawv nruj nraim nruab siab, koj tus ntxhiab kuv tseem cim ntsoov, tau peb hlo siab mus ua ntej, vim tias nej ncaim mus kawm deb, peb ua teb nyob kho siab zim, lub siab chim ntshai tsam nej dag, es thiaj tag lub me tswv yim, khawb npauj chim vim tsis hnov xov, hnov tus tod luag hais ib zaj, tias raug dag los ntawm tub kawm, lub sij hawm uas kuv tos koj, lub caij noj peb caug tsis los, kuv niam tos ntsia hauv kev ntsoov, siab tsis hloov pom luag muaj tug, siab ntoj ntug nco koj ua luaj, vim koj tuaj mus tau ntau xyoo, tsis hnov moo siab thiaj yawg rwg. Vim leej twg ho me nraug Hmoob, xav tsis thoob xyov koj puas los, luag tuaj thov kuv thiaj mus lawm, los kuv tseem nco tshav ntuj nrig, cas yuav tig tsis tau rov qab mus ua nyab, luag yeej hlub kawg, siab tsis tawg tsis tuag li os. Yog koj hnov thov koj txhob luag, neej txog tog twb ib nrab neej, koj ib leeg nyob nruab npau suav, txawm koj yuav tau tus zoo tshaj, yog tuaj ncaj lam zeem sib hu, zeem ua nus ua muam thiab mog, kom tiam no kuv tej me nyuam thiaj li muaj dab laug los hu, qhia koj tus tias kuv yog phauj, es sib xauj li tej nus muag. Yug tiam no sib hlub ib zaug, me dab laug tus neeg kuv nco. Niaj hnub no koj lub neej nce, los koj me muam nrog zoo siab, zaum ua ciav los ua lus cua, qhia tias tshua koj mus tag tiag, xauj kuv niam kuv txiv thiab mog. Vim tias koj yog tus nyob ze, tsis tau npe los ua lawv vauv, los txhob tu siab mog leej nus, lam tuaj saib lawv thiab os mog. Lwm tiam yog tseem muaj dua no, kuv mam nco mus hais Yawm Saub. Kuv tsis paub xyov koj puas nco tias tseem muaj ib tug ruam ruam siab dai thuam rau koj no. Koj txhob hnyo, txhob luag kuv nawb. Thaum kawg no kuv tsuas thov kom koj tsuas vam meej mus lawm yav tom ntej xwb os mog.